Simaninzi ndizawathetha, kodwa nje ndiyambulela uYesu kakhulu. uYesu ukuba ephinde wanisisa kule ndawo namhlanje. Nalapho ke esikolweni apho besikhona besonwabile, kumnandi kakhulu, uYesu esinceda. Haleluya. Haleluya. Ndibulela uYesu into ngabana esincedile njengoba sethethile uNtlahla uzaphambili. Haleluya. uYesu usincede kakhulu, wasibiyela njengoba ebesethethile wathi akuxhelwanga bhokhwe, akusube ngathi uyaphosisa. Asixhelanga bhokhwe thina. Sangena ngalo ilizwi, sisenza ilizwi, nangoku siyaphuma sikwaphethe ilizwi. Haleluya.